Еицырдыруа кавказтәи афлораҭҵааҩы Николаи Альбов Аԥсны ада уаҳа џьара иуԥымло анаҩс ҳтәыла аендемика иалалаз 90 ҵиаахк инарзынаԥшуа ҭиҵааит, алаҭын бызшәеи аурыс бызшәала ахьӡқәа риҭеит. Урҭ ирылукаауа иҟоуп Риҵатәи аҳәарԥсараҿы мацара иуԥыло, иара иажәақәа рыла, ԥшӡарала Колхида егьырҭ ашәҭқәа зегьы ирылукаауа «Колокольчик удивительный» ҳәа захьӡиҵаз ашәҭ. Владислав Григори-иԥа, иԥсаҭа бзиахааит, ианиҳәоз ҩынтә-хынтә исаҳахьан, аибашьра ашьҭахь абри аблокада ҳанҭагылаз, мышкызны ҳшьапы ҳзықәгылар абарҭ ашәҟәқәа, Николаи Альбов итәы, убас иара сыԥсымзар Нико Маар итәқәа роума, егьума, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба еиқәиԥхьаӡон, зегь сгәалашәом, аха убырҭ дара шыҟаҵәҟьаз, дара шҭыжьыз, астиль, абри арепринттә ҟазшьа змаз, абри ашрифтгьы мыԥсахӡакәа, убыс ала еиҭаҭҳажьроуп, избанзар урҭ ассир ҟарҵеит, урҭ иҭрыжьқәаз еиҭаҳәашьа рымам ҳҭоурых азы, ҳаетнографиаз ҳәа, абри хьаас иман еснагь. Иара символтә ҟазшьала уазнеиуазаргьы, Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху иара ифонд ала абас еиԥш иҟоу ашәҟәы ахьҭыҵуа, иара иажәақәа, иара иидеиақәа раларҵәара шымҩаԥысуа агәра унаргоит. Апрезентациаҿы еизаз иргәаладыршәеит Николаи Альбов изкны изыԥхьахьаз, мамзаргьы ираҳаз аинтерес зҵаз ахҭысқәа. Иара изныкымкәа Аԥсны ахьӡ ӡыригон, Аԥсны еизигоз аҵиаақәа ргербари, нас Франциа, Англиа, Швеицариа, Аргентина уҳәа иҟаз аботаникатә институтқәеи амузеиқәеи рҿы иқәыргылан. Афлораҭҵаарадагьы Альбов асахьаҭыхратә ҟазара илан. Аԥсны дахьынӡаҟаз уи иҭихит 30 инарзынаԥшуа асахьақәа. Иара убасҟак Аԥсны бзиа ибеит, иара иқәынхогьы ауаа рысасдкылашьа. Иџьашьаны аԥсуа, значит, рчеиџьыка дышрыдыркылаз абри уа гәакьак иеиԥш. Убригьы адунеи ҳахаирҵәеит абри ҳаԥсуаа шаҟа асас пату иқәырҵо. Ашәҟәы аҭыжьразы аматериал аизгараҿы ацхыраара ду ҟалҵеит Николаи Альбов иҭынха Линнеиа Молчанова. Аматериалқәа аус рыдиулеит Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аботаникатә институт аусзуҩы Зураб Аӡынба. Иара еиднакылеит Николаи Альбов иҭҵаамҭақәа, иазгәаҭақәа, иҭыхымҭақәа, иҭаацәаратә архив аҟнытә афотосахьақәа. Ашәҟәы аҭыжьра бзоуроуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд. Саид Џьарсалиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.